ngokwenkonzo. Kodwa xa sifika kwilizwe lobomi lenyaniso sasijika ukuthetha. Sasingabantu thina bebephila ngeBhayibhile singalifuni isiko phakathi kwekhaya. Kodwa sithe xa sifika pha okhokho bethu bathi into yobana bekumeka nendidi. Ngoba lishisa isizukulwane ngesizukulwane kasomhlaba. Bayabulela into yoba bangenise ngaphakathi. Nanjengomntu ngenye imini wake waphuthuma. Ngoba waphuthumele phakathi kwekhaya. Makazi nokuphela sisathi mama ngokuba baligqirha nejoka. Basicama kusho sakujika ukuthetha ke amagqirha asekhaya. Sithi ngoku singenisa abantu. Ngokugula ngabe singenisa amatshobe ekhaya. Sibasondezela into yoba xa uxoxa phezu kwale bhekile babonakala into yoba into bayayiva into ethethayo makazi womsacamagusha. Ucele ke bhekile into inkomo yakho mayibhonge isitshetshe singakafiki nasentanyeni. Ithi xa kubonakala iyabotshwa ngabantu bekhaya umfondini evula umlomo. Basicamagusha ndizama ukuthi ke ndicela inkomo yona sibhekile ke amagqirha asekhaya.